Un borracho persona bien bubuchado después con ella golpea a su mga compañero na tomada alinatetuan anoche. Bien hinchado mga ojos de si Ariel Villares, residente de Buenavista después con ella supla mga desconocido persona alina Candido Street, Barangay de Tetuan anoche. Un concerned citizen niya reporta alina Police Station 6 kay tsere daw mga persona tabakit sa kunel biktima alina Candido Tetuan. Insigida sa mga pulisya responde na lugar. Iya po di sila mira kunel biktima ben magolpe al cuerpo. Na police station, hindi mas eleta po di akorda si Ken aquel mga persona ya bombya kunele. Asung kunele, basta imbita daw kunele na un kasamiento. Iya man tumahan sila. Hasta gulpe kunele mga suspetsaw. Ika na umara, bro, sabi kayo, dituyo ka, dituyo, yan ba, pwede yung pasok, pak, sabi ko, bro, nagkadyo ko siya, sir, yan sila lang, pak, sabi ko, nagkadyo, bro, naman sila. Isayot. El pulisya rin po ako neste kaso para na barangay. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.